Привет, а я не отсюда. Мои родители живут за границей. Давай дружить навсегда. Наконец, этот детский дом нам не поможет. Может, мы съедемся? Да, легко. Кажется, они нашли. Поехали со мной. Нам на запад. Мой рюкзак. Держи. Я сделала это на всякий случай. Без янда соли спимас. Буран гадай шаса так. Без янда сумимас. Барни ушам буда. Без янда соли спи. Буран гадай шаса так. Сен өздеген адамды таптыңыз, деп естідім. Бұл мен емес екен деп үміттендім. Себебі мен әлі де таңқалымын. Неге әрі жүре алмай, да сен қарай өздегендей. Сен неге еніп, мен мұны бүлгім келмей. Сені оқатты құшақты, мен сияқты болдым. Мен шаршадым, махаббат ойынды болған. Енді басымда сен қалдың, көйенілі болдың.